unit saya ya, yang mau saya ganti unit bulbub. Oke, simak terus keseruannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ya kawan-kawan dengan saya Jafar Channel. Oke kawan-kawan semuanya, semoga kawan-kawan semua senantiasa dalam keadaan sehat ya, diberikan kemudahan dalam segala urusannya. Oke kawan-kawan, untuk kali ini saya akan unboxing sebuah paket ya. Ini ada paket kiriman dari Baraya Hunter, sebuah paket yang sudah saya pesan inden ya, hampir selama 1 bulan kurang lebihnya ya. Ini sudah jadi dan baru datang tadi pagi ya. Oke, isinya apa ya, kita buka aja ya semuanya. Oke, kita saksikan ini.